Weke ukoigura higa yego akara mamukorera igatenentie gari ekera teni gari akamote shishya konigana nabango kwa naigo mama kumweresere gana iga sio chambura yentekanga ngakigura Nairobi 150 shillings. Brighton Makore ni gairire ribagerio na guisaransa n'abantu ao eriogo korentera emegano yabo season yeye asegosori yukwegia ya papa antivirus kwanza iseo yo karokoro antivirus sisi ni cheki ubugurite antivirus ikonende George ni ndigete digererio manye iguro yobo ngainereria ndaga sabari yo mu America ande musibiri ejo nanya kitije jijire garaji beka uwanchani akinyeresa wakipapa tana mami ngoswachira marume I love you so much chisegi na mangana yenyuomo aratongoje okitire ay kwangage mono tengene ndani ni bure ay yenda kera rituko rya Jumanne chinse ibere chabutuko na boigo moiroro rituko rya Jumapili chinse kyanda cha mugaso. I'm looking a job. Can you please give me your curriculum vitae? Kire abanero ntebi ngaki ngoni ngomberia angira so muganga nducia mariogara na nkinure iga. Akora so muganga. Kane. Ndizi TV. Ubwansu bw'omugusi. Magoro benki ya yeritko rya Jumanne tariki 25 cy'umutinyo gatano na kabere omwaka w'ekiri 2023 ngwegenda bunaritko rya uri abere ritoero rukegima nanne kwabere go kwego kya asoko bwatemero berionsi ya Ndizi TV na bwo obwansu bwo mugusi na manga gendrete okorekana imense ya Kenya ekerotoro cya bananchi korwa chinsemo ao nigo bagendrete wesokya na usange ibirengerere byabo magega yonse yensemere kwa mirire serikali ya Azimio la Umoja One Kenya gukubia amandamano ayarobire gukorekana ritko rya ankyo na otebabuna nigo barengete gotongia emesumana kubainyora baigo bari babete bagusira magimabo chinga kichokorobekana ne chinga kiboigo ekamati eri yachorete gutinira chingwa na gati ya Azimio ne serikali yaberege gotebuna barabuombare tayare na igo kwarigania Azimio go chagokora chingwa na chokoreto murembe imeyensi ya Kenya yaragirense mo yabona mugoroba ekerongo kwarigania semese Amayia iri nkumanyebuna nara ya kubwatana n'abasaki baito twakwarganire asenchera ere yo wekiranu nyorobuna sensemo ya Facebook nabakugendera gotanyara wetra Ndizi TV News Digital sensemo ya YouTube gotanyara wetra Ndizi TV News asumutandao Twitter @Ndizi TV News ere twendere gusanga nabayigo kwemanyia amanke ere triane Everline Osero tokubwatana na nere Joshua Auta kweneke muna wekera sensemo ya imanyirio sanga na intweka omwerio. Mwancho murirengo kwarganito chake nengana yogo ichania awase umusbati oyomo korwase bunge ya machoge burabu county ya Kisii abaga kwerusyo bomoyo aso kweruta ase egesimaime umusbati oyo aserieta tabida oyaro w'imyaka 22 korwe kenyoro kya Nyamiobo location ya Kenya ni otebekana munanigo barenke mugondo na ngina ekero atebigna ngina unatigara enda nyomba korosia endagira ya mubasogo se lunch ase
abaga kweruta egesima ime nonya nabo mumro mwabo yoba omuga kumorani garangere amate aseba badagania komokonya korende chinguru cyo komotoria kurwase egesime cyo tichinyoreti amatunda mubironya gosirani gorusi wa nabanyanyimba sensemeyo nakoirwa sengendu yenyagetari ya ugembo chinga kibono amerobero yokomenya yaberekego chaka muri keto Josephat Amisi nekirana sayo nagotwarganiryo robotyoru omuzibati oyomo asirite tapito yaro bw'imyaka 22 kurwase kenyoro kya Nyamiobo ime constituency bo mucoge burabu niganyara ko bagosira ubugima bwaye kubatokana no kweruta asegesima ikiabwa tama chamange. Shida yenye imefanya huyu msichana ajiue haijajulikana. Maana tangu asubuhi walikuwa kazini na mzazi mama yake na akamwacha mama yake akarudi nyumbani akimwambia anakuja kula chakula. Sasa hapo ndio akaamua kuchipeleka kwa kisima akachirusha. Nonya magega ya mumuro mwabo nyagosira gotema kumnyoka goikira segesimekyo na komokonya kubatakana machamanga yalinga ya segesimekyo nigo konyora anyale ko bagosirio bogima. Sharakini kuna ndugu yake alikuwa anapita akasikia kelele kutoka ndani naye akajaribu kukimbia huko akapata ni yeye. Alijaribu kumsaidia lakini msichana hakuwa na nguvu kutoka ndani ndiye akaitisha usaidizi kutoka kwa wananchi lakini kuenda kumchukua wakapata amesa kufa. Nigo yaba omoichano omonene anene gokia senga ya nyagosira maiga Isabella Ochoi uyule musibati mu nyagosira anyara ko baga koerera obokongu no goichana banyale ko baba konyora imambi abono. Nyaliaga my sister Tabita. Hatujui ubaya wake ni nini lakini amekufa. Ameenda huko kwa shimo akagufia huko. Sisi kitu tu tunaomba ni maombi. Hapa kwa familia yetu ya Oyaru tunataka maombi sana, muendelee kutuombea. Mungu aweze kuwa nasi kwa hii mshipa. Omugambi oyibigo niganyale ko bakuburia abamenyi bekenyero kyae banyale ko bagwesokya akoerera makongo bakonyara ko bagwetera elinde banyale ko bagokonywa ebirengereryo. Hisia yangu kwa vijana ni kuwa wanapokuwa na msongo wa mawazo ama wanapokuwa na shida, wacha waongee, walete shida yao ili wasaidiwe kutatua hiyo shida. Labda ingekuwa shida ya kusaidiwa lakini kijana anaamua kujiua. Tafadhali walete waongee shida zao mapema ama sisi kama administration wanaweza kuja kwetu wanatueleza shida zao. Tunajaribu kuwasaidia mapema badala ya kuamua kujitia kitanzi ama kujiua. Na wazazi tafadhali jaribu kufika watoto wenu karibu. Wanapokuwa na shida wawaelezee nanyi mjaribu njia ya kuwasaidia. Labda mtoto anaweza ogopa mzazi kwa sababu ya hii ama ingine lakini mzazi anapokuwa rafiki kwa mtoto wake, mtoto anaweza mwambia shida yake na asaidiwe mapema. Kwa hivyo tusaidiane na vijana tufumilie, shida ni nyingi tufumilie, ndiposa hakuna shida ambayo itatuliwi. Omubere onyagusira ni gonyara ko bagokorosi gwa buna banyanyimbo nagoikigwa ase engendu ya gucha kuri Patrick Taseni Ndizi TV kuri kenyero kya Nyamiobo igegotoka ime location ya Kenyanya ime county ya Kisii eliterane Josephat Amese. Miyamano murikeito Josephat Amisi ase oroboti ururikiranu nengora yabene gochiase amate ya nyagusira magega ye ukorobekana goteneni wa ukwarobere gokorekana abori tkoria ankyo chisemo aoime Ensa ya Kenya ani gobono abana inchi bagenderete kubwatuka ebirengerero byabo egati abamenyi korwase county ya Nyamira ni gobasangire ayuba bwate ase bake bago keire getambukire ikyo eriyo ko irachinga cyabene cyo kubarera bari babete bagusiria amagima kurende gati yaboni go baganiro korobekana kogendere Ensa ya Kenya wike serikali yabeirege kubategerera nonya naboni go bamochire abanyanyimbo asogotumeka chinguru chegoromono chingaki cyamandamano muri cyo itukorwa se county ya Nyamira job manki nabakagusanga nabo.
Ekiombe kia Azimio la Umoja nkirete gitambukiro gotenenia okurobekana kw'erituku rya Jumatano linde konyora libaga lya bene kubainyora bali basiretie amagima abo ase okurobekana kwa Azimio la Umoja nabo igokonyora libaga lya bene kuligia obusaiti boisaine linde gochigosoera abanyanyimbo linde konyora libaga gosoera abanyanyimbo batumigete chinguruma mincha yelichiko ase ekoti enene yensengima ICC nigo egati abamenyi be County Nyamira baire okoboko egetambukiro kia Azimio la Umoja na goteba nelibaga lya bene lyokoinyora abasiretie amagimabo ase okorobekana kwa Azimio la Umoja goteba mambina bamandamana ingako barakini Raila bunanya sukiri motu ngosaba to mbare sabantu bari basirete kurumaiga twarenge korasaba sinini atenene to mborese twagie mesuma tubeka mauga amandamana ayagenderete bono nanyo murai bwangira wakeye bintu mbahorokia ogoichana okonene asenjera abanyanyimbo babete bako basagana abantu ase okorobekana kwa Azimio la Umoja into abase ground tigatiga no mugakoria arigererie kia abananchi batete mbuya na karokenda abasikana baro bakwemokia tuayo goitaba abana inchi yuetali buya babane badorende twensi abasikari baito gaiga tigaba tutige tuandamane na amani arafu nande karutora maandamano obwenta ko bakando e barabara babegerta abantu abaurinse bakwandamana asa amani sengenjo yo uita abantu banyasaye naende bono barabumba bwate bunduki ndunto bwate bunduki nyasaye orarore ng'angiago gwakorera na gusaba serikali gotegerera ebirero by'abakenya na koira egetambukiro kia bwango elinde gokeya ekerengo ky'obugima tuntori kwandamana ase ng'encho ya Raila kwandamana ase ng'encho obugima bwakong'ire nkoende kondo nkoe Gusii 150 nkeri goisana kende ase igo nduo tokwandamana egere umurai aiwe birero byaito bono no gukubona tukari gukwanti bona abanyabiasara ibintu byasare kire Kenya ibintu bya mentire amagori obosi bwa mentire kere gento kya mentire chigari para kya mentire bono kere gento gyasare kire atoyererie ibintu byo gutumeka nyumba ochiabu nande ntokabwati mochando insemo y'abamenyi mbasabe kiombe kia Azimio la Umoja kugendereria okorobekana okwo mpaka serikali igure ebirero byabo twachandikire sana twachire gukura twachire kobogori kisuguri motwe twachire gokora kire gento mara nkominyokani tole na basikari njera bono yabere nganika gweda yokominyokani tutaroji agenderera mpaka ebintu byakoreki mpaka ebintu byagure ebintu bikoguri ori tokoreki totige kobeka chisuguri agendo gekoro kwimotwe bone tware goteba amandamano tigagenderere mpaka ebintu byagura amagori ntori gotenena bono nonya ne chiange turarusi tutare pare seng'encho twarosire kere gento gekeri igori ginko reporteria Ndizi TV kurwase County Nyamira Job Maangi Biamono morikyoito Job Maangi ase oroboti ororikranwe kero totigarita ase County ya Nyamira nigo umuchumbe webunge ya borabu Patrick Osero alitkolera bagawe sokia na gutarira chinsemo ase bunge yo eryo korotota emeroberio ya magendero akoneke una magendera bere akorokana sabamenyi benseme yo nabaga koligereria neno bwagachi bwebirasi ase chiskuru umuroberio okorawa gosomoroberio rense ya CDF asate babuna amaganyo narororo yo yamagendero okoenekiwa asensemeyo waratariji skuru hao tuarorire ngai baikire ese biwango baikire ese amangane yo bachenu ese amangane birasi birisi dieve enda tukwagacha ande baibori ntwanyora bebori twanyorera abana batote birichije babwate chonsi pi tugocha gushughulikia ese mwako yo munyebwe serikali wono mweri gotwakorera gaiga memisi egetugia astu anti-stock theft unit tuwacha koromu radio gendereti bu kwagachira basikari baitu chinyomba ese babone tukomenya baru chinyomba cha matoime nande wongo tebaiga igero ukumisana oiso korreza basikari abaitu bamenyete uyu no mwana bwo muntu omete nyomba ya matoime itabwati no ene murangu itabwati no ene tirisa
Hora bati romancho mulgerero muri keito Mildred Mumanyi na gendrete kwarigani nacho kutumanyia mange ase Amayia yechinsa isato togotkana nayo nigo abamenyi bekenyoro kyanya kense miyo korengana n'echira chire babete bakoriyerwa achinga kichechi campaign ana bono nigo babere bagokwanira igoro yechipara nabo igo chiskuru n'echinyagetari asibaganire omwemsio yo kwene kyabunango ikiraniare amaganio abonsi muri keito diponasanya na mange. Abamenyi bekenyero kyanya kegogi ward ya Kimera ebunge ya Kitutu Masaba nigo bachengera amagenderero yo mwemsio bo James Matinga ayo agenderete gokora chinsemecho anena soko limebisima elio abamenyi kwenyorera mache igo twachirega ase ritko lya rero ase okoigora mache ayo twaganyereira ase egetambe anendete gwakera serikali yaito ya Nyamira ngambu ya mono ase ngenjo chi promise twarwete korwa 2013 2014 2015 yakara twachite koigora nyagitarie boigo ni gari yaira yogo chikogendera gokora amagenderero anena ase okorose chibara koira abana chiskuru amo nakwene kyanga mariogo aikire ase chinyagitari ne nyagitari eyo muna mwara twaita ime ntwara netakeire ebekerwe ebintu bya maternity ngokwana no mugwasiri nane toje tobeke buya nandike kunyarekana toje tomente chitangi tomente na machande totagete toyabeke kire yoski ge kunyarekana machana bakogenda mpako mugonjoro ngokwana ase dispensary ya Nyakegogi abakori emeremo bakoragwa no munyagitari omonene wensemeywe nigo bereniria ngambu ya mono asa macha ywe batabanga na chiko bayo bokonyi obonene gochia senyagitari eywe kwena kunyaribu ncho manyagitari omonene Nyakegogi dispensary igonta kwera libageri litangani kushukuru mheshimiwa honorable Matinga mwemsio ito aso wancha utobekere project ye etokonye for the community and the facility because iga tole igoro okogani kwa mache koro because one nyagitari kare ko ego operate we need a lot of water for it to run igo tunashukuru sana na tunasema na asante sana aso kutobekere project ni abanyakenyoro boigoti batigiri magiga ase bagokera omuroberi oyo na kureneria ngambu ya mono asokoreterwa majange ase bateganga nigo bachandikire ase geka egetambe elio kwenyorera mache anene chingaki chiomurakera. This is the first project ever asekenyurekega ya koligwe matanya korekana gaiga and I think this is the first project ya mache ya rekanda ase ward ya Kimera. Mheshimiwa toko momenta chingurunga na ande kentara cha korekia para rende gocha se facility ne racha nyirigereri elinde abarwere karabago chabanyora injira nengiyere tukwa bakoleire inkeba gusueli umongena nyara kurigino ani chingeni anyora machari bwangu akobikira chingeni abangena abango macha bakuruka no saa 4 saa 5 asengencho ya machi ekiara ekiangasi ngo chakera matuka mange wanyora ngabangena babakwerwanira kuriya machi goteganya saa useni asembere mewa kali omonjinia bwa mache kalebogeto kurwa se county ya Nyamira nere ni garua obuya bwa machaya na kuboria abana inchiko yarenda eria nyare ko bakonya ase biro bire bitambe nogo teba macha yu igale 3500 liters asense Eyemo kagwa ku continuous so amacha ina mange na bakonyara kubasavu mwensi so etotete ko basabanga mo take care good care of amacha igaino tuabaire kuripoteria gataseni kya Ndizi TV kurwa se kenyoro Kenya Kegogi kegotoke bunge ya Kitutu Masaba imeye county ya Nyamira elietaria nendi pon asanya Miyamano murikeito dipona sanya se oroboti uru togotigana nayo nigo muraibense Dr. William Samoei Ruto agenderete kwegerera ubunchorera bwa boda obwatebire bogokonya mono chia matechi nyinge okwana chinga kichogo chake weke wanda yechipigipigi echichiko tumeka chinguru chomorero asensemo ya industrial imeyo mucho Nairobi Ruto nigane kebuna babekire emerobere isaine yokonyorekana wechigari nabo igo chipigipigi echo chiko tumeka chinguru chomorero echo chirachi chigo sichigo konya abasa bange anene ase kaunti ya Nairobi ne chinsemo chinde. Biashara hii ya bodaboda ni ya muhimu
inalisha familia nyingi katika taifa letu la Kenya. Katika makadirio ya mapato, pesa karibu shilingi bilioni 1 inapatikana kila siku kutokana na biashara ya bodaboda. Kumaanisha inafikia familia nyingi kupata chakula, kusomesha watoto wao na kufanya kazi zingine ambazo zinatusaidia kama taifa. Na kwa sababu hiyo ndio tumeweka mpango maalum ya mambo ya bodaboda. Na sio bodaboda peke yake. E-mobility, magari, pikipiki, mabasi pia ambayo itakuwa inatumia stima. Nia yangu na nia ya serikali ni kuhakikisha ya kwamba kati ya shilingi bilioni 1 inapatikana kila siku. Tunataka pesa zingine ziongezeke. Karibu milioni 400 kila siku iende kwa mfuko ya bodaboda. Pikipiki zitapatikana zinazotumia stima 1200 kufikia mwaka ujao. Na ndio sababu tumeondoa ushuru kama sehemu 5 ili kusaidia sekta hiyo kukua. Omo Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi ni garuro kuboria gochase chi university akobeke merobere eisaine anene ase obutuki na boigo gochakiwa kwemeroberio au erengete amangano yoboremi nenchire moyo gokonya serikali aso kubokia uchumi na boigo kororobia obugima bwa Kenya wayaniga yakwana ase University ya Nairobi achinga kichomo yigabo kwegorwa kwa magacho Agricultural Technology and Innovation Center asate babuna oboremi nege tekiomogongo ase ugukine uchumi egatia magendrandi imbiensi ya Kenya. I look forward to a transformative agricultural technology and innovation center, a facility that will revolutionize our agricultural system to finally make agriculture more appealing to the youth. The Arctic vision embodies a sustainable, commercial, competitive and vibrant agricultural landscape poised to reshape the dynamic future of farming in Kenya. I therefore consider it a privilege to be part of this groundbreaking process and urge other universities and research institutions to adopt this progressive model. In an agricultural economy such as ours, we should never apologize for innovating, especially when increases in agricultural productivity trigger outcomes that result in improved livelihoods. Examples of flourishing farms in the deserts of Israel and other parts of the world are quite relevant in our adaptation of agricultural technologies and innovations. In any case, studies show that we can reduce the number of poor people by 1% for every 2% increase in crop productivity. At the heart of this partnership is the transfer of knowledge, skills, and competency package. Ritkerimo magagayo koraria ogoteni wa komandamano ayorobiro korekana ritkoria ankio nigo muraibwa mo bwazimio la umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga abeirega wesokia na kubwatuka enkwana yaye okwana chinga kiecho Raila niga atebire buna engana ye banko nero mono erete tumuchando monene asaba Kenya egento baganirie kebege kurigereriwa ne serikali na mono niga abeirega kugikeria obutumiki bwe chinguru chekerengo keguro anabanyanyimbo chinga kichya mandamano naboigo abantu bagotebekana wakanwa erioko baita nabo gusaria enibo yaba Kenya igenta tebire unanigo kere mamincha nerichiko. The most important discussion in our country today is the high taxes, rising cost of living, and the ensuing protests. Although the tax protests had been initiated by Azimio, it has since gone beyond the party. After the passage of the Finance Act, Kenyans have defied party
political and regional divides and united to resist punitive taxation and demand the lowering of the cost of basic commodities. That the tax burden is unbearable is no longer a party issue. It is a Kenyan issue. The response by the state to the protests has given way to something that now looks like even more ominous than the high cost of living that the protests were initially about. We are witnessing unprecedented police brutality. We are also witnessing an unprecedented phenomenon of the state resorting to armed militia to quell protests. You have visited hospitals and morgues, and you have established that police and hired gangs have shot and killed or wounded scores of people at close range. Chingakie cho Raila boigona kwanire finance bill asarokanire komochia serikali asogoteba abuna no kubangaina na kubaira abachumbe ba Azimio la Umoja One Kenya na kiokia irete ogwetiwa we finance bill na bono nigo aganire keromo Kenya kwe wali bagaliaye elio kwe gosekwe wa obosibore bo gokora aliabwenerete korengana nirichiko lie katiba yense ya Kenya. If the regime did not lure our MPs to his side, and if it stopped interfering with the affairs of our constituent parties, the Unpopular Finance Act would have been rejected. The executive would have been forced to negotiate. We therefore resorted to the timeless principle that in a democratic country that is founded upon the sovereignty of the people, whenever the arms of government, whether the executive or the legislature or judiciary, fall into the hands of men and women who use their delegated sovereign power to oppress the people and benefit themselves, then it becomes a right and a duty of the people in pursuit of the common good and to assert their sovereignty. Kamati ya UDA iyo yachoretwe asokora chingwana gati ya Azimio la Umoja ne serikali ni gobono ya tayirubna mbare tayari asokora chingwana cho na kubolia barayikorwase Azimio wesokia na gokora chingwana chokoreta omorembe na boigobotoereru asaba Kenya. Tunakaribisha mapendekezo ya wanaharakati wengi ambao tumewaona wakizungumzia mambo ya keti pamoja na kuzungumza na tuachane na mambo ya maandamano. Tumeona makanisa wakitoa mwito wa watu keti na kuzungumza. Tumeona pia wanaharakati mbalimbali SUPKEM na wengine wamejitokeza wakisema basi imetosha, haina faida yoyote maandamano, ni vizuri tuketi na tuzungumze kama viongozi tuweze kuelewana na kupeleka nchi yetu mbele. Ndio maana sisi kama wana team ya bipartisan ya Kenya Kwanza tunasema bado tuko tayari kwa yale mazungumzo. Bado tuko tayari na tunawaambia wenzetu pia wao waweze kufikiria kwamba Kenya ni kubwa kushinda kila mmoja na kushinda kila kitu. Waweze kuja ili tuweze kuketi na tuendeleze yale mazungumzo kwa ajili ya kusuluhisha changamoto ambazo zilizoko. Kuna mengi ambayo tulikuwa tumepangilia kuzungumzia, bado tulikuwa hatujaanza kuyazungumzia. Kwa hivyo tunasema leo tumekuja kuzungumza tu na kusema sisi kama wana Kenya Kwanza bado tuko tayari sana kuweza kuketi na kuendelea na yale mazungumzo. Mwancho muligererio roboti oruna rogotoreta omoerio bwa Amayia yense ya masenchera ere yo wikirano korenda yo mnanda mangino chikenyora senchera yo wikirano ndechi kuraga chinsa isato kerobono omoyego monene bwo kwariganie club ya Shabana oba gokorekana asegetie chigosori kya Gusii Stadium magega ye club ekibono kwenyorero bobui ase ekeminano kia National Super League korenda yo mnanda mange no yenyore chikuraga chinsa isato yendra kubwatie miroberi yonsi retariane Everline
Osero twagwatirana nere Joshua Auta kwena kibuna wikeire asensemo yebimanyirerio.